Ó RSO fuain ókkol, añí uggwá media hísabe matidde no, uggwá Ruáingga hísabe matidde. Añáttu hók asé. Aijjar video ibá RSO r fuaindólla. RSO r fuainde añáre ziraitó no der. Añáre kol mari mari óre ziraitó no der. Añí video banaidde bóle hítaralla gunári ór, nuksan ór. Añáre etolla barbar barbar añár lói CIG kualadde, CIG kualadde. Video no banaiyó bóle, tuñí ki buzó de bóle, tuñí eçé aiyóre ki gorí faribá de bóle, añáre eto dhoilla no hotá hoódde. Toi añí aijja hítarare hoitó saidde, RSO lla añí video fottí din banaiyum. RSO ye zodi añára Ruáingga koumore zulum gora bon no goródde óite gile, RSO e dhái no, zetukkún dhái zodi Ruáingga koumore zulum goródde óite gile, añí beggúnore hélaf awaz ibá tuli zaiyum. Ehón RSO ye goródde, tuáñra oinno dhái goródde dhái do. RSO ye goródde tolla RSO lla tulidde awaz. Buzó né? Añáre tui media niki bóle, tui hondilla media, tui bal media, tore journalism or degree hone diyé de, hon college ot loiyé de. Ó mor bái, ene ókkol tuáñra héndilla fusár no goijjó. Añí uggwá genocide háiya uggwá Ruáingga, añáttun endilla cókti nai de ki journalism degree loibolla, héndilla mouka ibá añí no fai. Etolla añí aijja lóti journalism o no, añí reporter o no, honó hóbor hoiya no. Añí uggwá Ruáingga, ze Ruáingga ye ar uggwá Ruáinggar hóbor raké. Aijja lóti monot rakíba de, RSO r fuaindóre hoóidde, tuáñra añáre hé tottó sual no goríyo. Añí honó media no, añí uggwá Ruáingga, añár nam Abdullah. Ze Abdullah ye ar uggwá Ruáingga bái ze honó zagat asé, híbar hóbor raké, añí híba. Etolla RSO r hélaf awaz tulíbolla añáttun hók asé. Buzó né? Ó RSO r fuain ókkol, añí uggwá media hísabe matidde no, uggwá Ruáingga hísabe matidde. Añáttu hók asé. Añí uggwá Ruáingga koum de tolla, añí uggwá Ruáinggar bútottu ezzon Ruáingga de tolla. Tuáñra añár awazoré bon gorí no faribá. Añár awaz fúnoinna bicí manúic asé. Etolla añár awaz fúnoinna zodi no tákito, añí awaz bon gorí félaitam. Añár koume añár awaz sár, hén halotor mazé añár awaz bon gorí no faijjum. Buzó né? Eé, ar añáre añí bicí bodda no thári. Hotukkún maincé tui ki bála óiye de, tui ki zanot de? Añí kessú no zani, añí bála no ói. Buzó né? Añí Malaysiat táki, yíanolla añí mati faridde. Añí zodi Bangladecor kemot óitam, añáre hé hon loi zai zogora di félaita. Añáttun aró kabel kabel manúic Bangladecor kemor mazé asé, ítarattún awaz bon gorí fela foijjé, ítara mati no faribó, bolke añáttun aró kabel óiliyo. Etolla añí ekkán mati fari de zagar mazé así de etolla añáttun matibolla hók bone, yían añár hók, matibo, maton, Ruáingga koumolla, añár bái aindólla, añár bóin aindólla. RSO r fuainde ekada goli goli óre añáre bana no matibolla mana goré de, video no banaito mana goré de. Tuáñrar bafor dina tiañ hóssa gorí añí video banaidde né? Tuáñrar hone hoiyé Ruáingga koumoré maribolla? ARA r fuain, Nobisonor fuaindóre tuáñra dóribolla tuáñrare hone hoiyé? Bangladecor kemot goli óre dhar dec maincóre maribolla tuáñrare laisens hone diyé de? RSO r fuaindóre dóribolla tuáñrare laisens hone diyé de? Tuáñra honnúa, tuáñra honnúa power solaito? Tuáñra ki kómota faiyó de? Tuáñrar hañsé ki asé de? Arkanor uggwá ail tuáñra aijjó loi faijjó de asé né? Zetókkal Arkanoré azad gorí no fare, ítattún ar uggwá maincóre asát dóri óre gereftar goríbolla hók nai. Hókumot boni fela foribó, Arkanoré azad gorí fela foribó. Toi baade tuáñrar uore ekkán zimma asé de insáf goríbolla. Tuñí hétun gorí faribá de. Etún ehón tuáñralla insáf goríbolla hók nai. Uciyar, more no laijjó. More laredde óite gile baha báñgi di felaim, fiyarar baha. Muça báñgi di felaim. Yá aijjó Ruáingga hotát hoiyóm de, mor koume buzódde aijjó. Aijjó tuáñrar hélaf Ruáingga hotár mazé hoiyóm de, mor koume buzódde. Oinno oinno koume buzé fán gorí óre, báca hín loi hoóim. Tuáñra RSO re homodde, mastor Ayubore homodde. Ó mastor Ayub, tui uggwá commander óili ó, tui totto goware tui rosso no solor. Tui Ruáingga koumore zulum goríbolla buli óre order dor. Tui order degói no degói, tor RSO ye maincóre zulum gorér. Mui oinno oinno bácar mazé mari dim. Fiyarar baha báñgi dim. Modur bahar mazé oin dim. Borma hotát, Mok hotát, English hotát video bana cúru gorí dim. Tuáñrar muhálek, tuáñra mamela iín bon goillé goró, no goró de óite gile tuáñrar ulda English hotár mazé video aibó, Bormis hotát aibó, Mok hotát aibó. Uciyar, mamela iín bon goillé goró, bon no goró de óite gile hár uggwá báca loi óre tuáñralla muhálek gorí video bana dibo. Uciyar, tuáñra ki bal óiye de, bal hókumot óiye de, Ruáingga koumoré dóri dóri marita, tuáñrar power iín diyé de hone? Monzakka manúicoré dóri dóriyóre mari no faribá tuáñra. Bangladecór kemp mazé Ruáingga koumoré kurasór dóli gorí raikkó tuáñra. Kiyólla goródde iín? Sóm futor báir fisé fisé asó hoddúa, hári no faribá. Tuáñrar tobáir thaim aigiyé goi. Saiyó, bicí no uriyó, hótom ói zaibá goi sáf. Hótom, hótom. We, on behalf of the Rohingya community, strongly reject and condemn the statement issued by the Arakan American Community, AAC, regarding the event that took place in Arakan on May 13, 1942. The AAC statement is one-sided, historically misleading, and deliberately ignores the suffering and mass atrocities against the Rohingya people. The violence that erupted in 1942 during the collapse of British colonial administration was highly complex, and historical records clearly shows that both communities suffered significant losses and destruction. While thousands of ethnic Rakhine civilians lost their lives, historical accounts and documentation also indicate that more than 40,000 Rohingya Muslims, with some records estimating up to 100,000, were massacred in retaliatory attacks carried out by Rakhine extremists and armed groups. Over 300 Rohingya villages were destroyed, burned to the ground, and tens of thousands of Rohingya civilians were forcefully displaced from their homes. Therefore, the Rohingya people were not perpetrators alone, but among the greatest victims of the dark chapter in Arakan's history. However, the AAC statement deliberately distorts the historical realities by placing blame solely on the Rohingya community, while ignoring the atrocities committed against them. Such narratives are not honest attempts to address history, but rather dangerous effort to spread hatred, deepen division, and justify further persecution against the Rohingya people. It is especially alarming that this statement has been issued at a time when the Arakan Army, AA, after taking control of large part of Arakan State, stands accused of committing great human rights abuses against Rohingya civilians, including killings, rape, forced displacement, village burning, arbitrary detention, and other acts that amount to war crimes and crimes against humanity. After this circumstance, the AAC statement appears to be a calculated attempt to provide historical justification for the ongoing violence and to erase the remaining Rohingya population from their ancestral homeland, Arakan. We believe this type of rhetoric is extremely dangerous because it fuels ethnic hatred and encourages the continuation of violence against an already persecuted and vulnerable population. Attempts to weaponize history in order to legitimize collective punishment, ethnic cleansing, or genocide against the Rohingya people must be condemned by all those who believe in justice, human rights, and human dignity. As Rohingya, we firmly reject all forms of violence and extremism, regardless of who commits them. At the same time, we strongly oppose false accusation, historical revisionism, and hate-driven propaganda that endanger the lives and safety of an entire ethnic community. History must never be manipulated to justify oppression, mass atrocities, or the destruction of a people. Genuine peace and reconciliation can only be achieved through justice, accountability, and mutual recognition of the suffering endured by all communities. Thank you. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ek din ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor.